Udah di landasan TNI AU Adi Sucipto, Yogyakarta. Ini bendera apa ya, Mas? Ini bendera finish, Mas. Oh, untuk finish ya? Iya, untuk finish. Nggak terlalu besar apa gimana, Mas? Sepertinya cukup. Oh, ini sepertinya cukup ya? Sepertinya cukup. Enggak, tapi kelihatan. Kelihatan. Ya, jika Tuhan mengendaki kelihatan. Oh, jika Tuhan mengendaki kelihatan ya. Kayak semapu deh ya, pramuka ya. Catur. Ini deh. Oh, catur. Oke, baik. Sana, Mas, boleh dadaran dulu. Sandila MC, live report from Lanut Adi Sucipto, Yogyakarta. Yes, ke Yogyakarta. Long.